Hello everyone, welcome to Competition Care Current Affairs Daily. Now before moving on to our discussion, এইখিনিতে দুটামান important announcement আছিলে। প্ৰথমটো হৈছে এতিয়াৰ পৰা আপোনালোকে Competition Care গাইডেন্স লাভ কৰিব পাৰিব at just 1250 monthly subscription basisত, alright? যেহেতু মেইনছো আহি আছে, সেই ক্ষেত্ৰতো আপোনালোকে proper guidance লাভ কৰিব পাৰিব। লগতে যিসকলৰ এইবাৰ প্ৰিলিমছ ক্লিয়াৰ নহল, তেওঁলোকে একো মন বেয়া নকৰিব, কাৰণ হয়তো প্ৰিলিমছ আকৌ নতুনকে নোটিফিকেশনছ আহিবই। ইমান সোনকালে প্ৰসেসটো যেহেতু তেওঁলোকে ইনিশিয়েট কৰি আছে, সেই ক্ষেত্ৰত আপোনালোকে দুগুণ উৎসাহেৰে আকৌ বাউন্স বেক কৰক। তাৰ বাবেও সম্পূৰ্ণ গাইডেন্স আপোনালোকক প্ৰভাইড কৰা হ'ব at just 1250 monthly subscription basisত, alright? আৰু এই সাবস্ক্ৰিপশনটো এভেইল কৰিবলৈ হলে click on the link on the description box given below, তাতে আপোনালোকে হেতু পাই যাব, ঠিক আছে? আৰু আনটো এটা announcement হল যে Competition Care ইতিমধ্যে মেইনছ টেষ্ট সিৰিজ লঞ্চ কৰিছে, alright? যেহেতু জুনত আহি পালেহি মেইনছ, সেই ক্ষেত্ৰত এক্সটেন্সিভ এনসাৰ ৰাইটিং কৰাটো the key হৈ পৰে, right? সেই ক্ষেত্ৰত মেইনছ টেষ্ট সিৰিজ লৈ আনা হৈছে, যেটো কাৰেন্ট ইভেন্টছক মনত হৈ আনা হৈছে, alright? হেতু আপোনালোকে এভেইল কৰিব পাৰিব by clicking on the link given in the description box, যেটো এপটো হয় আমাৰ, হেতু ডাউনলোড কৰিব পাৰিব। আৰু সেই এপটো ডাউনলোড কৰাৰ পাছত তাতে আপোনালোকে কোড এটা প্ৰভাইড কৰিব লাগিব, that is dtrdg, ঠিক আছে? এটো মনত থব। আৰু এই মেইনছ টেষ্ট সিৰিজখিনি এভেইল কৰিব পাৰিব। আৰু এটা কথা, প্ৰিলিমছ টেষ্ট সিৰিজ আৰু মেইনছ টেষ্ট সিৰিজৰ মাজত বহুত ডাঙৰ ডিফাৰেন্স থাকে, ঠিক আছে? সো আপোনালোকে যেতিয়া প্ৰিলিমছক টেষ্ট সিৰিজ দিয়ে বা মক দিয়ে, সেই এনসাৰটো একেই থাকে, right? তেনেকে আপোনালোকে মনত থৈ যিমানবাৰ দিয়ে সিমানবাৰ আসলে নলেজটো আৰু গড় লৈ লৈ উঠে আৰু বেছি ষ্ট্ৰং হৈ যায় যে হেতুৱে প্ৰপাৰ এনসাৰ হয়, right? কিন্তু আমি যেতিয়া মেইনছ টেষ্ট সিৰিজ দিও, প্ৰথম যেটো আপুনি কোৱেশ্চন লিখিলে, right? এটা এনসাৰ প্ৰভাইড কৰিলে, লিখিলে এনসাৰটো, right? হে একেটা কোৱেশ্চন যেতিয়া সেকেন্ড টাইম আপোনালোকে লিখে, right? হেতু আৰু বেছি ৰিফাইন হৈ উঠে, right? মই এটো ক'ব বিচাৰিছো, একেটা কোৱেশ্চন আপুনি যদি 5 বাৰো লিখে, 5 বাৰলে যেটো ফাইনাল এনসাৰ হ'ব, প্ৰথমটোতকৈ বহুত বেছি উন্নত হ'ব আৰু বেছি ৰিফাইন হ'ব, right? So that is the beauty of attempting mains test series, ঠিক আছে? So এইখিনি আপোনালোকে এভেইল কৰিব পাৰিব, alright? Now moving on to our contents, এইখিনি হৈছে আজিৰ কন্টেন্ট সমূহ। আৰু মই ফাৰ্স্ট টপিকটো লোৱা হৈছে দা হিন্দুৰ পৰা, WTO panel rules against India, and this particular topic is important from GS paper 2 perspective, লগতে GS paper 3, ঠিক আছে? Current context হলে আহো। A World Trade Organization panel said that India had violated global trading rules in dispute with European Union, Japan, Taiwan over the import duties on IT products, ঠিক আছে? So WTA আমাক জিটি আমি দেখিয়ে থাকো নিউজত, যদি আপোনালোকে ভালকে মন কৰিছে, allegations লগাই থাকে, right? MSP দিলেও তেওঁলোকে প্ৰবলেম পায় বা এনেকুৱা হলো। সো এটা তেওঁলোকে আমাক একিউজ কৰিছে যে আমি গ্লোবাল ট্ৰেডিং ৰুলছটো ভায়োলেট কৰিছো, ঠিক আছে? সো কি হয় সবিশেষ আমি নিউজ দ্বাৰা ভালকে বুজিবলৈ চেষ্টা কৰিম। ইয়াৰ বিষয়ে যদি আৰু ভালকে চাও আমি গম পাম, WTO panel recommends India bring such measures into conformity with its obligations under the General Agreement on Tariff and Trade. আপোনালোকে যদি গম পাইছে বা স্ট্যাটিক পাৰ্টটো পঢ়িছে, তেতিয়া আপোনালোকে গম পাব যে WTO ডিৰাইভ হৈছে GATT পৰা, ঠিক আছে? প্ৰথমতে WTO অৰিজিনেল নাম আছে General Agreement on Tariff and Trade, তাৰ পিছত আহি এতিয়া World Trade Organization হ'ল, ঠিক আছে? The panel further suggested that India should amend its tariff on some IT products to align with global trading rules, ঠিক আছে? The EU also approached India to resolve the matter through multi-party interim appeal arbitration arrangement. এই গোটেইখিনি আমি এতিয়া ভালকে বুজিম, ঠিক আছে? So dispute to কি হয়? Dispute to হৈছে India, which is signatory to 1996 Information Technology Agreement, is required to eliminate tariff on a range of products including mobile handset. So আমাৰ যেটা LPG reforms হৈছিলে 1991ত, ঠিক আছে? So তেতিয়া আমাক বহুতখিনি এনেকুৱা rules and procedures ফেস কৰিব লগা হৈছিলে, tariff কমাব লাগে যাতে import হওক, right? বেলেগ দেখে আমাৰ ভাৰতৰ লগত যাতে এক্সপোৰ্ট ইম্পোৰ্ট এইবিলাক কামত জড়িত হৈ থাকিব পাৰে, মাৰ্কেট বেসটো এক্সপান্ড কৰক, ৰাইট? তাৰ ফলত আমি কি দেখিছিলো যে ভাৰতৰ ভিতৰৰ ইয়াৰ পৰা প্ৰস্তুত হোৱা বস্তুবিলাক অকমান মাৰ খাই গৈছিলে, কাৰণ ডাম্পিং হৈ যায়, চিপ
প্ৰাইচতে আমি বস্তু কিছুমান পাই যাওঁ ইম্পৰ্ট হৈ যায় ৰাইট এনেকুৱা ধৰণৰ কথা আছে তাৰ ভিতৰত যেতিয়া আমি চিপ ইম্পৰ্টছবিলাক পাই যাওঁ ইম্পৰ্টছ অট'মেটিকলি বাঢ়ি যায় ৰাইট আৰু এক্সপৰ্টছবিলাক কমি যায় তাৰ ফলত কি হ'ব আমাৰ একচুৱেল ৰেভিনিউ ইনকাম কৰাত বহুত বেছি অসুবিধা হৈ পৰে ৰাইট চ' মেজৰ চাংক অফ আৱাৰ জিডিপি গুচি যায় টু পেমেণ্টছ অন চাৰ্চ ইম্পৰ্টছ ৰাইট তেনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন আহি গৈছিলে হাউএভাৰ ষ্টাৰ্টিং দ্য 2007 and 8 union budget India imposed tariffs on clutch of electronic items to curb cheap electronic imports from China and promote India's homegrown manufacturing ঠিক আছে সো 2007 চনৰ পৰা এনেকুৱা ধৰণৰ ইনিচিয়েটিভবোৰ লোৱা হ'ল ৰাইট আমি কাৰণ দেখিছো যে এনেকৈ আমাৰ যিখিনি লোকেল হয় মেনুফেকচাৰ্ছ তেওঁলোকৰ মাৰ খাই গৈছে এতিয়া আমি যিটো টুনি লাইট হওক দিৱালী যিখিনি আমি লাইটছবিলাক দেখোঁ ৰাইট কিমান কম দামত আমি পাই যাওঁ তাত কিন্তু যিটো আমাৰ ইয়াতে দিয়া ওলাই বা লোকেল মেনুফেকচাৰ হওক বা ইয়াৰ পৰা মেক ইন ইণ্ডিয়া বস্তুখিনি সামগ্ৰীখিনি বেছি যেন প্ৰাইচটো হৈ যায় তাৰ ফলত কনজিউমাৰ্ছ সকলে আচলতে ইম্পৰ্টছবিলাকতহে বেছি ডিপেণ্ডেণ্ট হৈ যায় ৰাইট চ' আল্টিমেটলি এইটো কি কৰে আমাৰ যি ইকনমিখন আচলতে ক্ৰাম্বল কৰি দিয়ে আমাৰ গোটেই ইম্পৰ্টত বেছি চাংক অফ মানি গুচি যায় সেইখিনি যদি আমাৰ ভাৰততে থাকে সেই মানুহখিনিয়ে টেক্স পে' কৰিব টেক্স পে' কৰাৰ পাছত কি হ'ব গোটেই ভাৰতৰ ডেভেলপমেণ্টেল এক্টিভিটিজত সেইখিনি দি দিব পৰা যায় এল'কেট কৰি দিব পৰা যায় ৰাইট কিন্তু আমি দেখিছোঁ এনেকুৱা হোৱাৰ কাৰণে কিছুমান প্ৰটেকশ্যন ল'ব লগা হ'ল ৰাইট তেতিয়া কিছুমান ইম্পৰ্ট ডিউটি ইম্প'জ কৰি দিলে ভাৰতে আৰু in 2019 the EU challenged India's introduction of import duties of between 7.5% and 20% on a wide range of IT products যিটো GST আহি গ'ল সো বহুতখিনি IT productsৰ এটা কি হ'ল কিছুমান protectionist policies ল'লে যাৰ দ্বাৰা আমি দেখিছোঁ 7.5% to 20% লৈকে ইম্প'জ কৰা হৈছে ঠিক আছে such as mobile phones হওক components as well as integrated circuits হওক saying they exceed the maximum rate. Japan and Taiwan filed similar complaints the same year. ঠিক আছে নে সো তেওঁলোকে এই গোটেইখিনি ডিসপিউটটো বেস হৈ আছে এই পাৰ্টিকুলাৰ ক্ষেত্ৰত আৰু ইয়াতো কোৱা হৈছে যে এই ক্ষেত্ৰত ইণ্ডিয়াই এইটো আৰ্গিউ কৰিছে যে these goods didn't exist in 1996 not part of IT agreement এটা যিখিনি চিপ আনা হৈছে সেমিকন্ডাক্টৰ চিপ হওক বা বাকি বহুত ক্ষেত্ৰত ৰাইট এইবিলাকে ক'বাত নহয় ক'বাত আমাৰ নিজৰ যিটো ইণ্ডিজিনিয়াছ মাৰ্কেটখনৰ অকমান ঠেকেচা দিছে সেইকাৰণেহে ইণ্ডিয়া এইবিলাক লিবাই কৰিছে এনেকুৱা ডিউটিছবিলাক ঠিক আছে লগতে তেতিয়া ধৰক সেই সময়ছোৱাত যেনেকুৱা ধৰণৰ এটা টেকনলজিকেল এডভান্সমেণ্ট হৈছিলে সেই সময়ছোৱাত নাছিলে এতিয়া ইমান বেছি ফাষ্ট ৰূপত টেকনলজিকেল এডভান্সমেণ্ট হৈছে ড্ৰোনছ ইত্যাদি আহিছে ড্ৰোনছ বেলেগত হয়তো বেলেগ কামতে ইউজ হ'ব কিন্তু আমাৰ দেখিছোঁ ইণ্টাৰনেট ইনচিকিউৰিটিও আছে হয়নে আমাৰ ভাৰততে ড্ৰোনছবিলাক কেতিয়াবা বেয়া কামতো ইউজ হৈ যায় বহুতখিনি কথা আহি গৈছে ৰাইট যাৰ ফলত আমাৰ ভাৰতে আচলতে বাধ্য হৈ গ'ল এনেকুৱা ধৰণৰ ইনিচিয়েটিভ ল'বলৈ ঠিক আছে সো এইখিনিতো আমি গম পালোঁ about the dispute এতিয়া impact of the ruling আমি যদি চাওঁ গম পাম since the appellate body of WTO is highest adjudicating authority ঠিক আছে appellate body of WTO is the highest adjudicating authority তেওঁলোকে সেই ৰুল খিনি দিয়ে ল খিনি ইম্প'জ কৰে বাইন্ডিং কৰে কিন্তু এটা কি হৈছে it is dysfunctional due to the absence of judges right judges নাই dysfunctional হৈ আছে the adverse report of the dispute settlement panel will not have any immediate impact যিহেতু dysfunctional হৈ আছে judges নাই সেই ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে এইবিলাক ৰুল আউট কৰিলেও against India ইমান বেছি immediate effect নহয় বুলি কোৱা হৈছে ঠিক আছে impact of this ruling দ্বিতীয়তে the commerce ministry said that India will appeal against this ruling ঠিক আছে এই যেটো তেওঁলোকে ৰুল কৰিছে against India তাৰ againstত আমি মাত মাতিম বুলি তেওঁলোকে কৈছে ভাৰত কমাৰ্চ মিনিষ্ট্ৰি ফালৰ পৰা ঠিক আছে সো দিস ইজ দা ইম্প্যাক্ট অফ ৰুলিং সো WTO এতিয়া আচলতে মাৰ খাইও গৈ আছে উইক হৈ গৈ আছে এনেকা কোৱা হয় আৰু কাৰণ যেহেতু এটা মানখিনি ইনিচিয়েটিভ লোৱা হৈছে ৰাইট কান্ট্ৰি টু কান্ট্ৰি তেনেকুৱা কিছুমান এগ্ৰিমেন্ট আনিছে ফ্ৰী ট্ৰেড এগ্ৰিমেন্ট আনা হৈছে বহুতখিনি অৰ্গেনাইজেশ্যন যেতিয়া হৈ যায় কিছুমান অৰ্গেনাইজেশ্যন কোৱাড হওক ৰাইট তেওঁলোকে আল্টিমেটলি ট্ৰেডটো তেওঁলোকে চলাই থাকে এটা ক'বাত নহয় ক'বাত যেটো আগতে WTO যেটো ভূমিকা আছিল ৰাইট যেটো এসেন্স তেওঁলোকে হোল্ড কৰি ৰাখিছে with time এই এসেন্সটো যেন অকমান উইক হৈ গৈছে আৰু যেহেতু হে ভ্যাকুয়াম এটা থাকি গৈছে ইমানখিনি গ্যাপ নাই ডিসফাংশনাল হৈ আছে তাৰ ক্ষেত্ৰতো হে প্ৰভাৱটো যেন অকমান ম্লান পৰি গৈছে ঠিক আছে দিস ইজ দ্য ইম্প্যাক্ট অফ দ্য ৰুলিং
So how imposition of tariff benefited India? এই যে tariffটো তেওঁলোকে দিলে নতুন হে IT সামগ্ৰীজ ব্লাকত আমাৰ ভাৰতক কেনেকৈ বেনিফিট কৰিলে so it resulted in significant investment including those from the Apple and Foxconn, right? India became the second largest producer of mobile phones with valuation of 5277 crore in financial year 2022. Just imagine the mobile phone export crossed $10 billion in financial year 2023. ঠিক আছে so এই ডাটাখিনি মনত থব, right? It is about multi-party interim appeal arbitration arrangement. যেটো আমি ইয়াত পঢ়িছিলো যে EU approach কৰিছিলে with this multi-party interim appeal arbitration. So এটো কি হয়নো? So ইয়াৰ বিষয়ে যদি আমি চাওঁ আমি গম পাম it is an alternative system. It is an alternative system for resolving WTO disputes that are appealed by the member of the absence of functioning and staff WTO appellate body, right? So ami ki gom palu je WTO ita dysfunctional hoy ase because that judges hokol nai, ঠিক আছে so he khetrot enoka dhono alternative system bul loana hoise jot disputes joti hoy hekhini yate resolve koribole chesta kore, ঠিক আছে so the MPIA embodies the WTO appellate review rules. In a dispute between the members, it will supersede the previous appeal processes and also apply to future disputes between the members. Any members can join the MPIA by notifying dispute settlement body, and range of members have done so. However, India is against MPIA as a mechanism and is favor of the restoration of WTO appellate body. Ita apologor monor proshno hobo iman joti bhal hoy jeto WTO essence to komi goise tat iman basic vacuum thaki gol so jeto MPIA hoy teoloke to resolve koribole chesta korise bhal he pabo lage India kintu why India is against MPIA? That is because India has argued that absence of appellate body has created a legal vacuum in the WTO. That is true and has undermined the credibility and effectiveness of WTO, right? So by restoring the appellate body, India believes that the WTO will be better able to promote internal trade, economic growth while also ensuring the interest of the developing countries are protected. ঠিক আছে so কথাটো কি হল যেটো মাল্টি-পাৰ্টি ইন্টাৰিম এপিল আৰ্বিট্ৰেশন এৰেঞ্জমেন্ট হয় ইয়াত কোৱা হয় ভাৰতে কৈছে যে তেওঁলোকে ডেভেলপ কান্ট্ৰিজ ফালে বেছি ঢাল খাই যায়, right? They don't address the issues of developing countries. He ক্ষেত্ৰত they least bothered with MPI, right? তেওঁলোকে ইমান MPI mechanism to totally against হয় আৰু তেওঁলোকে ইন্ডিয়াৰ ফালৰ পৰা আসলে বিচাৰিছে WTO আসলে আগৰ যেটো দপদপনি আসলে হেতু আকৌ ৰিইনষ্টল হৈ যা যাতে সকলো শ্ৰেণী সকলো ষ্টেজৰ কান্ট্ৰিক এড্ৰেছ কৰা হয়, right? So this is about the India's view on MPIA. লগতে World Trade Organization কথাও একেবাৰতে চাইলো, right? It is an international institution that oversees the global trade rules among the nations, right? Established কেতিয়া হৈছিলে 1995 হৈছিলে আৰু it has 164 member countries and it superseded 1947 General Agreement on Tariffs and Trade, right? Ito ami already patiso jitu GATT hoy GATT ito supersede koi 1947 June বছৰ আসতে আমাৰ ভাৰত স্বাধীন হৈছিলে এই বছৰটোতে WTO হিচাপে এই এস্টাবলিশ হল, ঠিক আছে so GATT traces its origin to the 1944 Bretton Woods Conference which laid the foundation for the post-World War II financial system and established two key institutions, the International Monetary Fund, that is IMF, and one to the World Bank, right? The main function of organization is to help producer of goods and services, exporters and importers protect and manage their business. So this is about the World Trade Organization, all right? Now, based on this particular topic, at a main-based question ana hoise to discuss the recent disputes between India, European Union, Japan and Taiwan over import duties on IT products. How has the World Trade Organization ruled on this dispute and what are the implications of the ruling of India's trade policies? ঠিক আছে
So ইয়াতে আমি এটা ইন্ট্ৰোডাকশন দিবলৈ চেষ্টা কৰিম প্ৰথমতে যেটো ব্ৰিফ হ'ব লাগিব explain the background to the dispute over import duties on IT products ঠিক আছে এই ব্যাকগ্ৰাউন্ডটো আমি দিবলৈ যত্ন কৰিম সে 1996 ৰ পৰা চলতে হে ওপৰত আমি কিছুমান সিগনেটাৰী আছিলো যে আমি এনেকা তাৰিফ নলগাও ৰাইট বাট 2007 to 2007 or 8 আমি কিছুমান তাৰিফ ইম্পোজ কৰিলো কাৰণ আমি দেখিছিলো যে ভাৰতৰ যেখিনি ইন্ডিজিনিয়াস ম্যানুফ্যাকচাৰ হয় তেওঁলোকৰ আসলতে মাৰ্কেটখন ধ্বংস হৈ আহি আছে ৰাইট হেকানে এইখিনি লোৱা হৈছিল সো তাৰপিছত ruling against India হেতু আমি কম introduce the WTO ruling against India যে ইন্ডিয়া বাইট কৰি ৰাখিব লাগে গ্লোবাল ট্ৰেড এনেকে WTO ফালৰ পৰা কৈছে তাই ইমপ্লিকেশনৰ কথা আমি কম যে ruling যে কৰিছে তেতিয়া আমাৰ ইম্প্যাক্টটো কি হ'ব তেতিয়া আমি ক'ব পাৰিম যে যি হেতু ইতে ফাংশনাল ৰূপত নাই ডিসফাংশনাল হৈ আছে জাজু নাই হে ক্ষেত্ৰত এই ইমান ইম্প্যাক্টটো আসলতে ইমিডিয়েট নহব লগতে ইন্ডিয়া কমাৰ্স মিনিষ্টাৰে কি কৈছে যে আমি এগেইনষ্ট দিস ruling আমি যাম ৰাইট লগতে ইমপ্লিকেশন যদি চাও হয়তো কমান ব্যালেন্স গুটে ওয়ার্ল্ড ট্রেড ক্ষেত্ৰত ৰাইট গ্লোবাল যিখিনি ট্রেড চলি আছে হয়তো অলপমান আনমান হৈ যাব পাৰে ৰাইট কিন্তু এটা কথা মনত ৰখা ভাল যে আমি মাল্টিপোলাৰ ওয়াৰ্ল্ডত আছো ৰাইট কি যেহেতু কিছুমানে অকল নিজৰ ডেভেলপ কান্ট্ৰিজ ব্লকৰ ইন্টাৰেষ্ট ব্লক চালি নহব দুই পক্ষৰ পৰা চাব লাগিব ৰাইট ডেভেলপিং হক আন ডেভেলপড হক সো যেটা আমি কনক্লুজন লিখিম তার আমি এটা ব্যালেন্স পার্সপেক্টিভ দিবলৈ চেষ্টা কৰিম ঠিক আছে গ্লোবাল রুলস মতে অ্যাবাইড কৰিব লাগিব লগতে এটো আমি সোৱা জৰুৰী যে ডেভেলপিং কান্ট্ৰিজ ব্লকৰ ইন্টাৰেষ্ট খিনি এড্ৰেছ হৈছে নে নাই ৰাইট দুই পক্ষৰ সাথে এটা ব্যালেন্স এপ্ৰোচ লোৱা জৰুৰী বুলি এনেকে আমি কৈ এনসাৰটো সমাপ্ত কৰিব পাৰিম ঠিক আছে অলৰাইট now moving on to our next topic it is taken from the PIB Global Buddhist Summit and this particular topic is important from GS paper 1 perspective right culture current context hoise prime minister will inaugurate the first Buddhist summit in New Delhi this week বহুত important hobo goi ase right Buddhist khetrot prothom khon global Buddhist summit asolte inaugurate kora hobo in New Delhi this week ঠিক আছে ইয়াৰ বিষয়ে যদি আৰু অলপ ভালকে চাও আমি গম পাম The Ministry of Culture, in collaboration with its grantee body, International Buddhist Confederation, will host the 2-day summit. ঠিক আছে দুটা দিনৰ summit হ'ব eminent scholars ইয়াত আহিব sangha leaders and dharma practitioners from all over the world will attend the conference. দেখিছানে The theme of the Global Buddhist Summit is responses to contemporary challenges, philosophy to praxis ঠিক আছে সো ইতিমধ্যে আপোনালোকে যদি অকমান নিউজ ফলো কৰিছে গম পাব যে দালাই লামা ওপৰত কিছুমান এলিগেশনস লগোৱা হৈছে ৰিসেন্টলি ৰাইট সো কবাৰ নহয় কবাৰ এটো বুদ্ধৰ যেটো ধৰ্ম তাৰ আঘাত দিয়া হৈছে আৰু ৰাইট টাইমতে আসলে এনেকুৱা ধৰণৰ বিলাক সামিট খিনি লৈ আনা হৈছে ৰাইট সো হিখিনি আমি জনা উচিত কোড কেনেকে মিলতে আপুনি ভাল অবজাৰভেন্ট হ'ব লাগিব এই বস্তুখিনি এলাইন কৰি চাবলে কিয় এনেকুৱা হৈছে কিয় ব্লক কৰা হৈছে ঠিক আছে অলৰাইট সো ডিসকাশন will be held on how to deal with contemporary challenges with the help of Buddhist philosophy and thought right এটো না হৈছে আৰু ইয়াৰ লগত বহুতখিনি কথাও জড়িত হৈ আছে ধৰক যেনেকে চাইনা ৰাইট চাইনা আসলে নেক্সট কোন বুদ্ধিষ্ট মংক হ'ব ৰাইট এইখিনি কথা তেওঁলোকে চাই থাকে তেওঁলোকৰ মতে হ'ব বুলি ভাবে ৰাইট বহুতখিনি প্ৰশ্ন তেওঁলোকে আহে যে টিবেটটো তেওঁলোকে ৰুল কৰে সো তেওঁলোকে ডিসাইড কৰিব নেক্সট কোন হ'ব গৈ আছে আফটাৰ দালাই লামা ৰাইট সো ইয়াতে যেহেতু আমাৰ ভাৰতৰ ফালৰ পৰা সামিটটো স্থাপন কৰিছে সো আমি কবাত নহয় কবাত চাইনাকো আসলতে এটা চেকত ৰাখিছো ৰাইট তেওঁলোকো দেখাইছো আমাৰ প্ৰজেক্ট কৰিছো আমাৰ ষ্ট্ৰেংথ কি হয় ৰাইট এনেকুৱা সামিট ৰাখি কিনি Right. So ito hobo goise first global Buddhist summit, right? Theme to ami already gom palu. Response to contemporary challenges from philosophy of praxis. Jikhini topic yet decide kotha pata hobo that is Buddha dharma and peace. Environmental crisis o kotha pata hobo, health and sustainability. Preservation of Nalanda Buddhist tradition where knowledge and cultures flourish of diverse spiritual and philosophical tradition and Buddha dharma pilgrimage living heritage and Buddha release
a resilient foundation to India's centuries-old cultural links to countries in South, Southeast and East Asia. ঠিক আছে? So 20th to 21st of April a particular summit to held hobo in New Delhi. Alright? It is significance of summit ki hoy poribo, very important. Prothomate, this global summit will mark the significance and importance of India in Buddhism, and Buddhism was born in India. ঠিক আছে? So ইয়াৰ দ্বাৰা কি হ'ব, আমাৰ soft power এটা আৰু enhance হ'ব. ঠিক আছে? So যি সকল কান্ট্ৰি এতিয়াও বুদ্ধিজম প্ৰিভেলেন্স আছে, সেই কান্ট্ৰিজ লগত আসলতে আমাৰ এটা বেলেগ ধৰণৰ কানেকশন বনিয়ে যাব, ৰাইট? সফট পাৱাৰ এটা আহি যাব, ৰাইট? যিহেতু ইণ্ডিয়াৰ পৰাই বুদ্ধিজমৰ জন্ম হৈছিল, তাপাই প্ৰপগেশ্যন হৈছিল. This global summit will also be a medium to enhance cultural and diplomatic relation with other countries. Very important. A summit okota ami definitely mention kobo parim. The prime vision of the summit is to look into teaching of Sankyamuni Buddha that have been continuously enriched over the centuries with the practice of Buddha Dharma. ঠিক আছে? This is the very significance of this particular summit. লগতে ইম্পৰ্টেন্ট টিচিংছ বিলাক সাইলম বুদ্ধাৰ আৰু UPSC বহুত বাৰ সুধিছে, ৰাইট? এই ক্ষেত্ৰত সো বুদ্ধাৰ taught the four noble truths. চাৰিটাটো ট্ৰুথছ আছে. প্ৰথমটো হৈছে এই পৃথিৱীত যোনে জন্ম লয় সাফাৰিং তেওঁলোকে পাবই, ৰাইট? আৰু সেই সাফাৰিঙৰ যেটো আৰ হয়, ৰুট কজ হয়, দ্যাট এৰাইজেছ ফ্ৰম ক্ৰেভিং, ৰাইট? ইচ্ছা, মানুহৰ ইচ্ছা বহুত অন্ত নাই. যেতিয়া এই ইচ্ছাবিলাক আসলতে আমি কাটি দিওঁ, ৰাইট? আমি অকমান এনিহিলেট কৰোঁ, ইমান বেছি গ্ৰেডো ভাল নহয়, কন্ট্ৰোল কৰিব পাৰোঁ আমাৰ ইচ্ছাবিলাকৰ ওপৰত, তেতিয়া আসলতে সাফাৰিং এন্ডছ বুলি কোৱা হয়. ঠিক আছে? সো মোৰ এজন ফ্ৰেণ্ড আছে আৰু মই আছো. মোৰ ফ্ৰেণ্ডে ডাঙৰ গাড়ী এখন ল'লে, মোৰ নাই, ৰাইট? সো সেই ক্ষেত্ৰত আমুকে ল'ব পাৰিছে, মই লাহে লোৱা, মই কি কৰিছোঁ, মোৰ জীৱনটো ৱৰ্থলেছ হয়, এনেকৈ মই ভাবি ল'ব পাৰোঁ. অৰ এলছ মই ঠিক আছে, তেওঁ ল'ব পাৰিছে, হি ইজ কেপেবল ইনাফ অৰ শ্বি ইজ কেপেবল ইনাফ, তেওঁ লৈছে, তেওঁৰ কথা. মই এতিয়ালৈকে মোৰ সেই সামৰ্থ্যটো নাই, আৰু যদিও মই লোন লওঁ তেতিয়া মোৰ EMI দিবলৈ মোৰ সামৰ্থ্য নাই. এণ্ড আই এম হেপী উইথ ইট. যি আছে, যেতিয়া আচলতে মই চাউণ্ড হ'ম ফাইনেন্সিয়েলি তেতিয়া ল'ম, ৰাইট? তেনেকৈ যদি আমি মনটোকে বুজাই ল'ব পাৰোঁ, তেতিয়া সেই সাফাৰিংছবিলাক এণ্ড হৈ যায়. নহ'লে সেই জেলেচি আহি যায়, গ্ৰিডিনেছ আহি যায়, এনভি আহি যায়, ৰাইট? ইয়াৰ পৰাই আচলতে গোটেই সাফাৰিঙৰ এক্সিষ্টেঞ্চ তাৰ পৰাই আহিছে. দ্যাট ইজ দ্য ৰুট কজ, ৰাইট? তাতে যদি আমি সেইখিনি হ্ৰাস কৰিব পাৰোঁ, তাতে আমি বুজাব পাৰোঁ মনটোত যি প্ৰয়োজন হৈ আছে সেইটোত মন দিয়া ভাল, যাৰ আছে সেইটোতে চব লোভ কৰি থাকিলে ভাল নহয়, তেতিয়া আচলতে গোটেইখিনি সাফাৰিং তাতে এণ্ড হয়, ৰাইট? আৰু এইবিলাক এণ্ড হ'বলৈ হ'লে তেওঁ দিছিলে, বুদ্ধাই দিছিলে 8টাকৈ 8 ফ'ল্ড পাথ, ৰাইট? ৰাইট আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং. সেই আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিংটো লাগে যে তেওঁ গাড়ী কিনিছে, তেওঁ দৰকাৰ হৈছে, বা তেওঁৰ কথা, সেইটো তেওঁৰ জাৰ্নি হয়, তেওঁৰ ডেষ্টিনি হয়, তেওঁ ৱৰ্ক কৰিছে. সেইটোতে মই বেয়া পালে কিবা হ'ব জানো? মোৰ লাইফটো টোটেলি বেলেগ হয়, মোৰ ইক'চিষ্টেমটো টোটেলি বেলেগ হয়, ৰাইট? আৰু যদি মই কষ্ট কৰোঁ, মোৰ ল'ব পাৰিম. দ্বিতীয়তে ৰাইট ইণ্টেনশ্যন. সেই ইণ্টেনশ্যনটো কথা আছে যে আমুকে ল'লে বুলি যে মই এতিয়া ল'ম সেইটো বুলি কথা নহয়, ৰাইট? সেইটোৱে আজিকালি পৃথিৱীত প্ৰিভিলেঞ্চ বেছি হৈ আছে. তাৰ কাৰণে আচলতে মানুহৰ মাজত বেছি আমি দেখিছোঁ আনহেপি হৈ থাকে. দে আৰ নট গ্ৰেটফুল ইনাফ, ৰাইট? তাৰপিছত ৰাইট স্পীচ, ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট. তাৰপিছত ৰাইট একশ্যন, right livelihood, right effort, right mindfulness and right concentration. এইকেইটা বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয়, ৰাইট? আৰু আপোনালোকে এথিক্সতো এনেকুৱা পাব আহুদে, সেইকাৰণে এইখিনি মনত থৈ দিয়াটো ভাল. He also emphasized non-attachment, compassion and impermanence of all things, right? এইখিনি হৈছে মূল the essence of Buddha teaching. য'ত বছৰ বছৰ জৰি নেক্সট জেনেৰেশ্যন লগে আচলতে এই গোটেই টিচিংছখিনি প্ৰিভিলেঞ্চ হৈ থাকিব. ঠিক আছে? Alright. Now, the next topic is taken from the Hindu, the Clinical Trials Registry India, right? It is CTRI. And this particular topic is important from GS paper 3 perspective. Current context to hoise, the speedy approval of COVID-19 vaccines during the SARS-CoV-2 pandemic have raised questions regarding transparency of clinical trials and safety and efficacy of vaccines, right? So COVID-19 er jitu vaccine ta loa pisot ami dekhisu bohute thesis kisuman ulai ase ta bahut side effects hoy ahise,
right? That koba nohe koba ita proshno korise transparency of clinical trials. Karon eta vaccine iman bokute kol pokai dibo nwai jihetu iman vaccine iman hothar ulai dia to iman mukhor kotha nohoy, right? It needs a rigorous clinical trials বহুত খিনি লাগে, right? কারণ সবৰে মানুহৰ ইমিউনিটি সিস্টেম বেলেগ বেলেগ হয়, সবতে কেনেকৈ এড্ৰেছ কৰিব পাৰিব নাই, বহুত খিনি এছ'চিয়েট হৈ থাকে। ইটস আ মেমথ অফ টাস্ক। সেইটো ইমান সোনকালে যে ওলাই দিলে, এতিয়া যিহেতু বহুতৰ আমি দেখিছোঁ ষ্ট্ৰোক হৈ আছে, ৰাইট? কম কম বয়সতে মানুহৰ জীৱনটো আচলতে আমি দেখিছোঁ এৰি গৈছে পৃথিৱীৰ পৰা। আৰু ইতিমধ্যে আমি দিছোঁ অসমৰ যিটো এভাৰেজ লাইফ এক্সপেক্টেঞ্চিও কমি আহিছে, য'ত আমি এভাৰেজ লাইফ এক্সপেক্টেঞ্চি দেখি আহিছোঁ 67.9 হয়, তাৰ অসমত আমি দেখিছোঁ 63.9 হৈ পৰিছে। বহুতখিনি কথা এছ'চিয়েট হৈ আছে, ৰাইট? চ' সেই ক্ষেত্ৰত Current context le ahu. Current context hoise the speedy approval of COVID-19 vaccines during the SARS-CoV-2 pandemic have raised questions regarding the transparency of clinical trials and safety and efficacy of vaccines. Alright, so aploke jodi mon korise dekhibo je COVID-19 vaccine or pasor bahut khini thesis kisman ulwa hoise, right? Aru teonke research koi uliaise je bahut besi side effects ase. He khetrot clinical trials opor bahut besi allegations লাগিছে আপোনালোকে ভালকে কৰিছিলে নে নাই, কাৰণ কোভিড-19 ভ্যাকচিনটো উইদিন এ such short span of time ওলাই দিয়াটো ইমান মুখৰ কথা নহয়, ৰাইট? কোভিড-19 হক বা যিকোনো ভ্যাকচিন ইট নিডস টাইম, কাৰণ ইমানখিনি লোক আছে, সবৰে যেটো ইমিউনিটি স্ট্ৰাকচাৰ বেলেগ বেলেগ, সবকে কেনেকে এড্ৰেছ কৰিব বহুতখিনি প্ৰশ্ন আহি যায়, ৰাইট? ইটস আ মেমথ অফ টাস্ক, কিন্তু হেতু ইমান সোনকালে উইদিন আ such short span of time উলিয়াই দিছে। সেই ক্ষেত্ৰত এতিয়া বহুতখিনি প্ৰশ্ন ওলাই আনিছে অন ক্লিনিকেল ট্ৰায়েলছ, ঠিক আছে? সো ইয়াৰ বিষয়ে আমি অলপ চাওঁ। হোৱাট ইজ দ্য ক্লিনিকেল ট্ৰায়েলছ ৰেজিষ্ট্ৰি ইণ্ডিয়া? কি হয়নো? So CTRI is a free and online public record system for registration of clinical trials conducted in India, ঠিক আছে? It is hosted at the Indian Council of Medical Research, National Institute of Medical Statistics, all right? And initially it was launched on voluntary basis on 2007 dot voluntary basis on launch kora hoisile, aru in 2009 the Drugs Controller General of India mandated all trials to be registered in CTRI, ঠিক আছে? So Drug Controller General of India তেওঁলোকে mandate কৰিলে যে সকলো ধৰণৰ ট্ৰায়েলছ ব্লাক ৰেজিষ্টাৰ কৰিব লাগিব অন CTRI, আৰু যেটো ওপেন হ'ব সকলো শ্ৰেণী মানুহে যিকোনো মানুহে গৈ কিনি তাত আসলে ৰেকৰ্ড সিস্টেমটো চাব পাৰিব, ৰাইট? হি ট্ৰান্সপাৰেন্সি এটা তেওঁলোকে পাব। এটা CTRI is one of the 17 public trial registries under International Clinical Trials Registry portal, and it is one of the 18 primary registries recognized by World Health Organization, all right? And submission of ethics approval and DCGI approval is essential for trial registration in the CTRI, right? So what type of trials should be registered under CTRI? কেনেকুৱা ধৰণৰ trials বিলাক আসলে ইয়াত তেওঁলোকে ৰেজিষ্টাৰ কৰিব পাৰে? So any trial involving human participants, দেখিছেনে, of any intervention such as drugs hawk, surgical procedures hawk, preventive measures hawk, lifestyle modification hawk, devices, educational or behavioral treatment, rehabilitation strategies, and trials in the purview of Ayush. A gutekhini trials, right? Jo human involvement ase, human participant ase, he khetrot asolte a CTRI অন্তৰ্গত register হবই লাগিব, all right? কিন্তু এটা আমি দেখিছো CTRI ওপৰত বহুত কিছুমান ইস্যুস এছ'চিয়েট হৈ আছে, প্ৰবলেমছ দেখা পোৱা গৈছে। ফাৰ্স্ট অফ অল প্ৰথমটো হৈছে মিসিং ডাটা। The record of enrollment with CTRI are inconsistent, right? With only 281 of 606 trials being registered. Saukson, jimankhini hoisile 50% or nohoy, less than 50%, 46% he okol register kora hoise. So data tat missing hoy ase, keneke trial kori ase, kiba kori ase, right? He transparency to ami dekha poa nai. Ditote ami dekhisu classification to. Classification of type of study is not defined in CTRI, resulted in over 1000 categories within the registry. Dekhisane?
তাৰপিছত দেখিছো optional classification of studies kept optional by CTRI leading to a large number of trials not providing this information right so কবাৰ নহয় কবাৰ ইবিলাক কনসিল কৰিবলৈ লাগে তেওঁলোকে চেষ্টা কৰিছে তেনেকুৱা অনুমান হৈছে লগতে misleading information wrong data about whether a trial is registered prospectively or retrospectively can be classified as misleading information. So, a good day khini asolte issues associated hoye ase with CTRI. Alright? So, what can be done? Measures ki kora usit. So, CTRI does not have the power to make trialists register, but the Central Drug Standard Control Organization can do so. Right? তাৰপিছত আমি দেখিছো who regulation দিয়া মতে adhering to who requirements can improve the registration of trials currently India ranks 11th out of 18 registries right permanent body eta howa usit make it a permanent activity with staff on a 5-year contract right titya asolte accountability ahi pore je car dinot hoy asle kun asle titya who is responsible for that right so permanent body howa usit currently The registry is non-permanent activity of ICMR with a temporary staff of 15 years. Other measures that ami gom pam registration of trials accurately, improving its inner workings for CTRI, bringing all the documentation in one platform, right? Allow public access to registry. Eto important hoy bahut. So yar dware jeto transparency to asolte maintain hoy thake. Right kintu ami dekhisu bahut khini missing data hoy ase right and our last topic is taken from the PIB marketing and logistic development for PTP NER all right and this particular topic is important from GS paper 2 perspective GS paper 3 also Assam issues paper 502 enoka dhana topic black important hoy pore current context to hoise the Ministry of Tribal Affairs right Government of India has introduced a new scheme that is promotion of tribal products from northeastern region right PTP NER kia promotion of tribal products from northeastern region so ei khetron jete hude proshno regarding tribal population in northeast right tenoke ki korise he khetroto measures hisabe ami এই কথা কব পাম promotion of tribal products from northeastern region কারণ কিতিবা প্রশ্ন আহি যায় insurgency হৈ আছে insurgency কিয় হয় কাৰণ তেওঁলোক ডেভেলপমেন্টৰ স্কোপ নাই পোৱা ৰাইট তেওঁলোকে কিছুমান স্কিম বা বঞ্চিত হৈ আছে সেই ক্ষেত্ৰত আমি যদি কোন তেওঁলোকক যদি এংগেজ কৰি দিয়া যায় এমপ্লয়মেন্ট জেনাৰেশনত তেতিয়া বহুত হেল্প হ'ব ৰাইট আৰু তেনেকুৱা ধৰণৰ মেজাৰ্স কিছুমান আমি দিব পাৰো এটা PTP NER কথা মেনশন কৰি দিব পাৰো ৰাইট সো about PTP NER কথা যদি চাও The scheme is introduced for the benefit of scheduled tribes of northeastern region, right? Very important. The scheme has the vision to strengthen livelihood opportunities for tribal artisans through increased efficiency in procurement, logistics, and marketing of the tribal products from northeastern states, right? The scheme will apply to the states of Arunachal Pradesh, Assam, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Tripura, and Sikkim. The scheme helps tribal artisans to avail opportunity of enhancing income through the provision of backward and forward linkages, right? Under the scheme, tribal artisan melas, terms, will be organized at various districts of northeastern region. All right, so this is about the PTP NER. Aru ekhinte aji amar session to samapto hol. Thank you for watching this video. Aru apnalokor jodi kiba doubt ase বা কিবা ফিডব্যাক দিব লগা আছে কাইন্ডলি আমাৰ কমেন্ট সেকশন জনাবলৈ নাপাহৰিব till then bye bye